Sini jo na, sini jo. Mami dile bong. Ei, babi to, babi to. Hello, hello. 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 O Sita di, Sita di, jaga jaga boi. Hello. Indi ni do, jaga ni do. Oi, oi, oi. Jaga no obode. Jaga no obode, jaga no obode. Kana rin kuchana, ona un samne, kana rin kuchana, iye, iye, baba rin. Jaga nei do indi. Indiyo no adodon manuj. Ei, do, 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 do. Mami, mami, o mami. Ujjol cutting ane kati. Dena babe didi goro. Bai didi goro, bai didi goro. Uncle, uncle, iyeni, uncle, iyeni ekkan. Sange ekka motor bo mara de, motor bo. Ugure tuli de, bor bo ugure tuli de, de ugure tuli de. Picchendi suno jai ni? Suno jai ni? Accha, thik age. Suno jai ni? Suno jai. Idu, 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 idu. Tul, tul. Oi, yo, sound box gano ugure tuli dibo. Tul ekkan lagibo de, tul. Ei se murabo to hale. Ei siddur guri, ojolat guri dile obo. Ei siyot ekkan tuli lo mani do. Ei ja puribo de, ei sa, sa, sa. Duri, duri, ekkan ami duri, duri. Duri, ekkan duri, duri. January bi. Baire di gora. Hello, hello. Uncle. Dor, iyen ekka babedi di goro, babedi di goro. O Mono, o Mono. Mui thei no parongor. Mui thei no parongor. Hello. Hello. Thank you. Hello, sir. Hello. তাহলে বাজা আমি আমার অনুষ্ঠান আরম্ভ করতে চাই। Ei অনুষ্ঠান উপলক্ষে আমার কোন ঝামেলা নেই, সত্য বাবু। সপরিবারে পেনশন। তারা এই মহতী অনুষ্ঠানের উদ্দেশ্য হলতে তারা প্রয়াত বুড়ো বুড়ি উপলক্ষে স্মরণ করে এবং তারা পারিবারিক সুখ শান্তি কামনায়। Isu babe dibe de tu. Babe didi, babe didi guri de guri. এই অনুষ্ঠানের যে বক্তৃতা, সংঘদান, অষ্টম পুরস্কার দান, একতার উদ্দেশ্যে দান, Hello, hello. চিকিৎসার অনুদান এবং বিয়ার নাই কিছু শেয়ার দান আগে, আর সব বিভিন্ন দানের অনুষ্ঠান আয়োজন করা হয়ে। তো এই অনুষ্ঠান শুরুর আগে এই ভগবান বুদ্ধরে বন্দনা জানাবো, বন্দনা জানাবো আমার আর্যপুরুষ মহাপরিনির্বাপিত পরম পূজ্য বড় ভান্তেরে, আর এই যে আমার রাজবন বিহারর আবাসিক প্রধান পরম চরণপ্রিয় প্রজ্ঞানন্দ মহাস্থবির ভান্তে সহ তার শিষ্যমণ্ডলী মহান পূজনীয় ভিক্ষু সংঘরে বিনম্র চিত্তে বন্দনা জানাই আমি অনুষ্ঠান করম। অনুষ্ঠান আগে যারা এলাকাবাসী, আত্মীয়বর্গ, পাড়া প্রতিবেশী, বিভিন্ন জায়গা থেকে বোন, মুরব্বীগুলোর মুই জ্যোৎস্নার বৃত্তে শ্রদ্ধা, শুভেচ্ছা এবং শুভাশিস জানানোর জন্য এখানে একযোগে পঞ্চশীল প্রার্থনা শুরু করি। আমরা আপনারা অসময় হইতে অনুরোধ জানাবো। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Porom pujjo bhante gatha ugo age, sibe hobo. Appamatto satimanto puriso dullabho, buddho buddho bonobhante ariyo puggalo, gahanā ariyaṃ vihāre dvādasa vassāni, dhutaṅga sīla vimala bhikkhu ekasāri, asesā dukkharamani buddha jnāna lābhi, taṃ ratna kamala pade sirasā namāmi. Appamatto satimanto puriso dullabho, buddho buddho bonobhante ariyo puggalo, gahanā ariyaṃ vihāre dvādasa vassāni, dhutaṅga sīla vimala bhikkhu ekasāri, asesā dukkharamani buddha jnāna lābhi, taṃ ratna kamala pade sirasā namāmi. Appamatto satimanto puriso dullabho, buddho buddho bonobhante ariyo puggalo, gahanā ariyaṃ vihāre dvādasa vassāni, dhutaṅga sīla vimala bhikkhu ekasāri, asesā dukkharamani buddha jnāna lābhi, taṃ ratna kamala pade sirasā namāmi. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, tadaittena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, tadaittena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, tadaittena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa sabba dukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yasama aṅgaṃ katvā sīlaṃ detha bhavanti. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya ukāsaṃ mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yasama aṅgaṃ katvā sīlaṃ detha bhavanti. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya ukāsaṃ mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yasama aṅgaṃ katvā sīlaṃ detha bhavanti. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Sādhu, sādhu, sādhu. Hello. Toi ami hamakkai moitri chinta ba moitri bhabona guribong. Sejona hoda no hobong. Bekkune sokol pranir suk mongol kamona guribong ebong nijoro suk mongol kamona gorana. Poribaror unnoti suk briddhi ok, bekkunor mongol ok, aramne parajjer bekkune suge santiye bosobas gottok, tare do moitri. Ami ekku sokkun hadi na hadi moitri chinta guribong hamakkai, mui suru guri dongor. Ek, dui, tin. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sadhu, sadhu, sadhu. Oi, poritran prarthona mane bipotti hoti oye. Poritran prarthona guribong. Bhante, saṅgho, vipatti paṭibāhāya, sabbasampatti siddhiyā, dukkha vināsāya, sabbabhaya vināsāya, sabbaroga vināsāya, sabba antarāya vināsāya, sabba upaddava vināsāya, sabba dunnimitta vināsāya, sabba pāpamāra vināsāya, sabba amaṅgala vināsāya, bhave dirghāyu kāyika citta uju parittana aritta paritta maṅgala. Dutiyampi bhante saṅgho vipatti paṭibāhāya sabbasampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabba dunnimitta vināsāya sabba pāpamāra vināsāya sabba amaṅgala vināsāya bhave dirghāyu kāyika citta uju parittana aritta paritta maṅgala. Tatiyampi bhante saṅgho vipatti paṭibāhāya sabbasampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba antarāya vināsāya Sayo bhave hidaya nayaka siddha hontu parittanam paritto rata mangala. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭasabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamiga goṇakukkura ahiviccikaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahisayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāantarāyato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, Appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhi ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānaṃ sacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā sabbabhayā, sabbarogā sabbantarāyā, sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu. Yassāno bhagavato, yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto, rattiṃ divamattandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā sabbabhayā, sabbarogā sabbantarāyā, sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalanti. Appasannehi nāthassa, sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi, satakepi sakkāribhi, parisānaṃ satasānaṃ, ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu, cakkhumantassa sirīmato, cikissabhi ca namatthu, sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu, nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa, mārasenappamaddino. Konāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha, mahantaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā, anekasatakoṭiyo, Sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavatthanamuttamam. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, dhammacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahināyakā, bāttiṃsalakkhaṇūpetā cittānubyañjanādharā, yamappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇiko dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Divā nāthā patiṭṭhā ca tālena ca pāṇinā, gatibandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa ca lokassa sabbe te parāyaṇā, tesaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimantā ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu sogo rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhumi suddham. Indādhibhi upavādhibhi devehi rakkhitakaraṃ, yakkhassorādisandehi āgatabbaṃ vihiṃsakaṃ. Dānasīlādidhammehi surammataṃ sukhasambhavaṃ, bhummakaṃ lokanāthena vasittaṃ jayamaṅgalaṃ. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena yena rakkhentu, pisācena ye rakkhentu, kumbhena ye rakkhentu, devena ye rakkhentu, indena ye rakkhentu, brahmena ye rakkhentu, supaṇṇena ye rakkhentu, nāgena ye rakkhentu, gandhabbena ye rakkhentu, pubbadisena ye rakkhentu, agginidisena ye rakkhentu, dakkhiṇadisena ye rakkhentu, nairatidisena ye rakkhentu, pacchimadisena ye rakkhentu, vāyabbadisena ye rakkhentu, uttaradisena ye rakkhentu, isānadisena ye rakkhentu, bhūmidisena ye rakkhentu, ākāsadisena ye rakkhentu, sabbadisena ye rakkhentu. Appameyyo buddho, appameyyo dhammo, appameyyo saṅgho. Yattha yattha ābādhako vā, yattha yattha dvipādako vā, yattha yattha catuppādo vā, yattha yattha bahuppādo vā, Padabandhaṃ, urubandhaṃ, jaṅghabandhaṃ, hadayabandhaṃ, dandhabandhaṃ, mukhabandhaṃ, cakkhubandhaṃ, sotabandhaṃ, ghānabandhaṃ, jivhābandhaṃ, kāyabandhaṃ, sisabandhaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala loka dhātu mātā pitu buddhaṃ rakkhentu kataṃ. Sakala loka dhātu mātā pitu dhammaṃ rakkhentu kataṃ. Sakala loka dhātu mātā pitu saṅghaṃ rakkhentu kataṃ. Rattiṃ va divā va sadā taṃ rakkhantu devatā. Imaṃ bhūmi parittassānubhāvena imasmiṃ tumhākaṃ sarīre, imasmiṃ tumhākaṃ sarīre ye keci rogā ye keci upaddavā sabbe pāpā vinassantu, viddhaṃsentu, nibbāpentu ti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba roga sabba antarāya sabba upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalam ti. Sibori poriddam. Pūrentaṃ pāramī sabbā sabbe paccekanāyakā. Sīvalī guṇatejena parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Na jaleti jalitabhi āyu amhi svāhā. Buddhasmī buddho satthaṃ padumuttaro namo jino sabbadhammesu cakkhumā. Ito sata saccamhi kappi upajjināyako. Sīvalī ca mahāthero sora upajjhāyādīnaṃ. Piyo deva manussānaṃ piyo brahmānamuttamaṃ. Piyo nāga supaṇṇānaṃ piṇḍirīhaṃ namāmahaṃ. Na saṃsimo samo sisaṃ nama jaleti saṃjaliṃ. Sadeva manussa pūjitaṃ sabbalābhā bhavantu te. Satthaṃ dvāramūlagaṃ mahādukkha samuppito. Mātā me santatanena evamāsi sudukkitā. Kesesu ciccamanesu arattamapāpuṇi. Deva nāga manussa ca paccayānupanenti me. Padumuttaranāmañca vipasniṃ vināyakaṃ. Sampūjayiṃ pamodito paccahi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipulottamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme jale thale. Tadā devo paṇītehi mama atthāya mahāmati. Paccahi mahāvīro sasaṅgho lokanāyako. Upaṭṭhito mayā buddho gaṇatvā revatamaddasa. Tato jetavanaṃ gaṇatvā yatthāgge tapesimaṃ. Revataṃ dassanatthāya yatthāyāti vināyako. Tiṃsa bhikkhusahassei ca lokagganāyako. Lābhīnaṃ Sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo. Sabbalokahitasattha kittayī parisāsumaṃ. Kilesā jhāpitā mayhaṃ bhava sabbe samuhata. Nāgo va bandhanaṃ chetvā viharāmi anāsavo. Svāgataṃ vata me āsi buddhaseṭṭhassa santikaṃ. Vissavijjānupatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā catussacca vimokkha visayatthi me. Sallabhiyā sacchikatā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Buddho buddho mahāthero Sīvalī jinasāvako. Uggatejo mahāvīro tejasā jinasāsanaṃ. Rakkhantā sīlatejena dhanavanto yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu Sīvalī. Kappatā iti buddhassa bodhimūle nisīdayi. Mārasenā pamaddanto sadā rakkhantu Sīvalī. Dasapāramitāpatto pavajjī jinasāsane. Gotamaṃ sakyaputtassi theranāma mama Sīvalī. Mahāsāvakā sittesu puṇṇatthero yasassino. Bhagavagge aggalābhesu uttamaṅgena Sīvalī. Evaṃ acintiyā buddhā buddhadhammā acintiyā. Acintiyesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi taṃ anurakkhantu sabbadukkhā vināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi taṃ anurakkhantu sabbabhayā vināsanaṃ. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi taṃ anurakkhantu sabbarogā vināsananti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Joy Porittama. Siri dhiti mati teja jaya siddhi mahiddhi mahaguna sampannassa aparimita punyadhikarissa sabbaññu lokajettassa sabbantaraya nivarana samattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa caturāsīti sahassa dhammakkhandhānubhāvena dvattiṃsa mahāpurisa lakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttara sata maṅgalānubhāvena aṭṭhārasa asādhāraṇa dhammānubhāvena dasa pāramitānubhāvena dasa upapāramitānubhāvena dasa paramattha pāramitānubhāvena dasa balānubhāvena nava lokuttara dhammānubhāvena nava samapattānubhāvena aṭṭhaṅgika maggānubhāvena aṭṭha samapattānubhāvena satta bojjhaṅgānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena sabbāṇṇaraṃsānubhāvena pañcendriyānubhāvena pañcabalānubhāvena catusaccānubhāvena catuiddhipādānubhāvena catusammappadhānānubhāvena catusatipaṭṭhānānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena ratanattayānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena sabbabudhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddha ratanaṃ dhamma ratanaṃ saṅgha ratanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena piṭakattayānubhāvena sīla samādhi paññānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena tejānubhāvena hetumalānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena jinasāvakānubhāvena jinasāsanānubhāvena tuyhaṃ sabba roga soka bhaya upaddava antarāya avamaṅgala gaha dosa dussupinaṃ dukkha domanassa upāyāsāpi vināsamentu. Tuyhaṃ sabba kusala saṅkappa samijjhantu. Satavassa jīvana samaṅgiko hotu. Āyu vaḍḍhako, dhana vaḍḍhako, yasa vaḍḍhako, siri vaḍḍhako, sukha vaḍḍhako, puñña vaḍḍhako, paññā vaḍḍhako, bala vaḍḍhako, vaṇṇa vaḍḍhako hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi tathāgata gaṅgā mahāsamuddā bāsī ca ārakkhakā devatā sadā tuyhaṃ anurakkhantu. Dukkha roga bhaya verā sattu upaddava aneka antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jaya siddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca hotu te. Pañcamārajitanatto patto sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāsesi mahāvīraṃ namāmahaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Subhaparna Sutro. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā virūḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Sadhu, sadhu. Bhogobanor sotto hodai tomar begor joy mongol ok. Satto muluk muluk sutro hoi dinedi poritran padiyot thum guri diyo lo. Sadhu, sadhu, sadhu. Tomar daniyo jinissani utsorgo guribar agedi Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa honei hoi Buddhore sroddha janao. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bego age Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi deva manussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi deva manussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi deva manussehi pūjanatthāya dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu ti. Sangho dan. Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ deva manussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ Paralokagato ñātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ paralokagato ñātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemāti. Asto poriskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. Ajapatti dan. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemīti. Aro hi hi agede? Mane pegoda uddesyo. Mayaṃ bhante saṅgho Rajbon Bihare Biswa Santi Pagoda Nimmana Kamme Artha Dānaṃ Dema Pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho Rajbon Bihare Biswa Santi Pagoda Nimmana Kamme Artha Dānaṃ Dema Pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho Rajbon Bihare Biswa Santi Nimmana Kamme Artha Dānaṃ Dema Pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotūti. Oi tomar je punyo olo danani gurinei tumiyo amontron jano. Tomar ago kalor, iyo kalor mori jiye giye te jodi punyo pebar jagat petan, tara bondhu bandhob soho ebong hai hure durot Akash basi, bhumi basi, panit thiye, jidukkun poran bola agon, jar jar punyo onumodon guribar juo age, tarayo ei punyo onumodon gottok. Ei punyo onumodon gurinei tomare amare suge rokka gottok, ei uddesye guri punyo dan. Mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhato sabbabhayato sabbarogato sabbantarāyato sabbaupaddavato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlāni samādayitvā mama paralokagataṃ ñāti samūhassa ca mama kalyāṇamittañca devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imāni buddhabimba dānāni, saṅgha dānāni, aṭṭha parikkhāra dānāni, sahassa padīpa dānāni, pegoda nimmānakamme aṭṭha dānāni, nānāvidha dānavatthūni, āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā sabbe petā sabbe nāgā sabbe yakkhā anumodantu sabbasampatti siddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Suditthiyā na saṃyuñjehaṃ, suditthiyā dānādi saṃyuktā homi, pasannā lokasammatā, suvaṇṇatā sucaratā, susaṇṭhānaṃ svarūpatā, ādhipacca parivārā labheyyaṃ jāti jātiyaṃ. Cālāpiya mahātejā gambhīro sāgarūpamā, sabbadhammena sekohaṃ bhaveyyaṃ jāti jātiyaṃ. Devavassatu kālena sassasampatti hetu ca, phīto bhavatu rājā ca, lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayo ca abhisito, hino kule na jayami, jati jati bhava bhave, Vasundhara devabhumi, saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusala kammāni tumhe jānatha, Vasundhari sakkhī hotu, bhavatu, hitthattu, iminā puññakammena, sabbe sattā sukhitā hontu, sabba dukkha, sabba bhaya, sabba roga, sabba antarāya, sabba upaddava, sabba dunnimittaṃ, sabba pāpagraha vinassantu, nibbānassa paccayo hotu te. Ar onusthan prai sej gojje jeye, 10ta baji jeye. Iyot ama iyot bohut senior bhante uposthit agon. Onek dol dol desona diye agon. Hoyto somoyor solpotar karone ami bekkunottun sunibar somoy no pebo. Jehetu 10 baji jeye already, to ami porjaye mui bekkuno torobottun upodeshmulok sodhormo desona dibatte amar bekkunor suporicito sunamdhonyo porom pujoniyo bhante, sroddheyo Gyanopriyo Bhante. Tinjon di paribo, sor moddhe Debananda hobo, mui hom ebong Sroddhananda hobo. Oye, poille Debananda hobo. Sadhu, sadhu. Edi Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janeinei, se poredi porom pujjo Bonobhantere bondona janeinei, se punyo hollobot punyo khetrot bhikkhu songho mudokko usthit amar somanano sroddheyo Progga Bhantere bondona janeinei, Gyanopriyo Bhantere bondona janeinei, Debomitra Bhante bondona janang. Onusthan punyo khetro bhikkhu songho soho uposthit ghoro girissong gorba gorbi, jara ecchon ejon punyo hamanot kayik, basonik, manosik bhabe ejan di ecchon, ejana sotte, ejana icche sotte ei no aron. Jara otit oyon, bekkunore mui dirghal moitri bole di ashirbad kamona guri dong. Ecche toma punyo an, Buddho mote ekku guri gorana, mane gom nei ai. Je hotte attiyo sojon, bondhu bandhob, adamiya para mile ekku guri punyo guri paron, tara hotte jonmo jonmantore tara attiyo, uccho sikkito, gyani, pondit, poribar sompunno oi jebakkoi. Tara mane, palli mane no gorana. Sekke obo goti gorile, te ekkani di soyong sompunno oleyo, tar attiyo sojon, para protibesi, sigun guri guri obo. Te sekke mane uccho sikkito obo, dhoni obo goi. Te ekke tar porichoy dena laj guribo, tar attiyo sojon guribo. Te idikken ole mane punyo gorle nahi. Ei, tara jonmo jonmantore bekkun uccho sikkito, dharmik, iye, jebo dede. Jodi ikken hi hoide, tara uccho no don, punyo no goron, esekkene hintu tara guri obakkoi, attiyo sojon guri obakkoi. Karon te punyo gorette jaiga, ei punyo no gorer, ar punyo gorle bada de, te neyo gorer aro. Bade sigon da, bade sigon. Ei, te punyo gorte gele ebabe gorle nije guribo, porore utsaho dibo, ei sekke sekke nahi tara jonmo jonmantore bekkun dharmik gyani pondit oi. Ar hono hono bekti agon te mane nije utsaho dibo. Nirnoy goron. Oi attiyo, manche tar darai punyo goron. Se punyo darai nahi tara attiyo sojon dharmik gyani pondit on, majon on, uccho sikkito on doi. Te hintu gurib on doi sikke on doi. Te ei senotte mo mane mane hintu atte ekko toma iyen mane hikken dol bekkunore dami paran deya. gedi utti bekkune milinei je punyo goror, ekkan dol mohot punyo godila. Te jao, ei dhormo hoda ei sunana, jiyan gom, sini sunile monano gom lage. Te bojongani no sunana, obbej no gorana. Bojongani harap pani judi sunile, monan sokke mo, se monan sini dabito oi. Sokke benga thai. Te gom gom hodani sunile, sokke mo mona dangor thai, uccho, mona uccho aganga thai. Te maje moddhe poristiti onusare ei je dukkani degei diya pore, mane hi harone ami hudukko ober hotte ober sin diya pore. Ene do ei sari je sotto hodar moddhe age dugo hodan ejegoi. Dugo hodan no hole mane siyan sunno hoye huttun eje. Ar senatte age dugo hoda eje. Ta mui honge dugo hoda holeyo ei je gomani amattun age sa puriyo, onusilon gora puribo, dharon gora puribo. Gomani sunde sunde, gomani amattun obbes ole mane sekkene monan mane mrittu ag porjonto huji mon, huji sitte thai. Karon hono ami margo phol no holeyo, ei hoide monanore jodi sob somoi gom guri ragei parede oi, huji guri ragei parede oi, gom ham goi attoniyog guri parede oi, tahole tar hono mrittu bhoy nei. Margo phol no oleyo tar ekkan monanot se uccho mona, uccho ganga thebode, huji mon, huji sitto thebode, ami jonommo mui gom ham guri ucchong. Gom ham mane punyo ham. Jiyan manjore upohar guri icchong, somajore upohar guri icchong, mor bektigoto mane sirikket hono harap nei. Ei sikke guri tar monanot ude ele se mon chittobo tar hi hoide uccho mon, uccho huji mon, huji chitto loi thai. Ei je ini goro, iyeno tomar homba ekkan punyo hocche Mahasonghore. Belam sutro moddhe hoyede Belam Brahmone dan gojjede, siyenot go Ponchosil paliye, gom dhoromor sil paliye bekti pojjore no pai. Se Brahmonye siye degede bekkani 84,000, 84,000, 84,000 jinis dan di hini. Mane ekkan ban no jai di, emon dan no de para. E siyot. Tole se tulonat tumi iyen sele mole, ecche ontopokke sil, margo phol no oleyo, ontopokke sil somadhi progga achoron khetre bhikkhu songho, mohan bhikkhu songho age na. Se khetre tomar iyen sele mohot punyo oye. Se Belam Brahmonye, ikke bhikkhu songho oye lang no pai di. Te se sikke dan dede, emon jinis no de, guru sagol hoite, sete lep, tojok, kombol, hat, palong, mora, sona, rubo, bekkani 84,000, 84,000, 84,000 guri dibe. Emon ki no de hotte nari puri tuttun mile morot gabur je gabur porjonto dan de sikke. Den tale sikke mane dan de. Sekke hele ikkene bhikkhu songho porjonto no pai. Se tulona sale ecche tumi mohan bhikkhu songho idu dan di paro. Tole tomar homba jonmo jonmantor ekkan hetu roi jebo. O, ei hetubo nirban no jana porjonto tomare punyo ani sahajjo guribo hoide. Ede kormo phol ami jokkon bicchej guri, ihokal porokal bicchej guri, jiyan ami punyo haman guribo, siyan hotte monanot utsaho uddipona dinei, huji mon, huji sitte dinei guri hamani gorle mane se punyoan din din bari jebode. Tumi jekke tumi ei sitto udo oye, ei punyo haman guriba, siyen tomar bektigoto, bej guri hellettun dhuri tomar aro bej utsaho oi jeyegoi, idukkun bhikkhu mo, mohan bhikkhu songhore bhat khai ba, hik guri poribeson guriba, gorba guriba, ya, tomar aro bej monan se iyan punyo guri, iya, hi hoide, utsaho guri jeyegoi. Sekkene tomar okusol sittobo monanot no udiya. Tomar bana punyo na buddhi jog diye de. Tale se mon chittobo homba ekkan mane punyo bari jalo. Te senatte punyo ham bole sob somoi idu dile se punyo ma briddhi oi di. Ar jodi bojongane jodi monot tale, bojongano sekkene mon chitto briddhi oi jabo, monano khino oi jabo. Accha, je punyoni tumi gojjo, te se punyoni bole sob somoi soron guri tele, je sil pale iyo bhabona gojjo, ecche tomar hokkani parami punno olo, poristan parami punno olo, sotto parami punno olo, silo parami punno olo, bhabona parami punno olo, moitri parami, no? Tole ekkan loi hokkani tumi lab gorila. Ei se punyoani, iyeni hoito ei hi hoide, jara bicche no jan, hi lo, hi no ole sini, babor ubo tara iyeni bicche no jan. Jemon iyen ekkan upoma guri do, ashirbad dan, ashirbad bekkune hoide lage, obhisap lage, ashirbad lage. Te se jinissan hi guri jai, hobor no pei. Jekkene jai puri phol no pebo, sekkene hobor pei, o, iye ashirbad lage, obhisap lage. Ei, obhisap lage, ashirbad lage. Te senotte gom ham gorle, sede hi ashirbad oi, prosongsa pai. Te ekko jodi bojong ham gorle, harap ham gorle, hamakkai siyan tar bodnam goron oi. Tahole ei siyan obhisap oi jeyegoi. Obhisap ole siyan dukko pai, hosto pai. Te senotte Buddho dhormor moddhe ei hoille hoide ei dukko no hoda. Te tumi je punyo gorot diyo, hitte gorot? Se dukkanottun mukto hebatte, se dukkan no hebatte. Mane dukkanore dhorine tumi sukkanore pebatte ei punyo ham gor. Ei punyoane tomare hokke porjonto sahajjo guribo, nirban no jana porjonto tomare sahajjo guribo de ibe. Jemon manje abode bipode pole male, hi abode thele male, nischinte gurine se abod bipodottun rokka peba. Te ei tiya poijar bekkun joma raga sottri ei punyoani tomattuno jonmo jonmantore nirban no jana porjonto hamakkai lagibo, goman lagede. Ei punyo sara honodin ami thei no paribo. Hono ekko bekti nei punyo no gore para. Bek jati une je punyo guri pan. Jibe hotte mui dhormo no manong. Te dhormo no manong, asole te dhormo manonei o sini. Mui hotte Buddho hodani o, mui sini bekkani gorong guri manong. Islam hodani o. Dhormo no manong mui sini. Mui olode manob seba. Seba gorette sini dhormo. Tumi jini goro bekkani dhormo. Te asole dhormo o sini no sini hotte. Te hotte mui dhormo no manong. Mui se Buddho hoda no manong. Buddho hoda gyan hoda. Te goman te manette no. Te manjore seba gorette, se gom gorette, punyo gorette. Se Buddho rup otte. Tale siyan do Buddho hoda. Ar ta Buddho dhormo no mane hor. Tale te dhormo sobdo ortho no buje, je dhormo no manong hor. Manob seba manonge. Mui ikkedi samajik iyeni mui sini sange. Mui ikko dhormo guri no the, sikkire honne de. Asole te siyan dhormo no buje. Samajik unnoyon do siyan dhormo. Ei je monanottun jini udoy or, sini dhormo. Ei je sroddha bhakti or, sini dhormo, prochesta gore, sini dhormo, ham gore, sini dhormo, ujjo, sini dhormo, hoda batta hor, sini dhormo. Ei je sriti goror, udona bojona sriti goror. Te hono hissu no age, tumi bele tolettun ugure toledi, udon olli, udon olli, siyan ase, siyan dhormo. Ei sini, history olode sriti ragana olode, mane pappan monanottun, pappanottun bire thana monan. Te sekkene unno hittedi ole monano sekke alom monot thai. Ikko iyot tumi theleyo, je ekkana alom monot age. No iyot desona sunor, no arekka sinde goro tumi. Monan ekka yo alom no thai. Sotto mai ekka alom monot thai. Mone mone sinde goror. Hoda indi tumi desona sunor, sutro sundeyo, arekka dini tumi sinde goror. Ekka yo alom guri no thai. Te se mon chittobo ekkan hamotte, gom hamotte, raibatte ole sritiyan. Dan hoda hoda, tolettun ugure goteli. Udongolli, udongolli, adamor, adamor. Siyen hitte hua ja? Ui harap sinde bo jate no eje para, satto goman. Ui tare tha, udongolli, udongolli, adamor, adamor, hoda hoda. Ei siyen olode sritiyan. Siyen sosakkan. Siyen olode gyanan. Sette, hotte, sob somoi jodi ami se gyanan loi, uttaran loi, chetona bo loi thei pari de oi, amar honodin pap no mare. Te pap, orthat dukkanore ami no togi, hintu dukkan je thai, amar toga porette hubon goman, sukkan, punyoan, ei gom kusol dhormoan, siyan amattun toga porette. Hintu amar dukkan toga no pore, already dukkan thai. Hune hune thai, tumi jidu jeda, jidu jeda sa, dukkan thai. Indi adi yo hai lo jora hai, boi thai hai lo jora hai, ar dukkan se hune hune lage. Ar se to na already se thai. Amar to sukkan toga porette, thik guri suk pebo. Se sukkan toga porette jende ini gora porette, gom hamani. Jeni gom bole manjor to prosongsa pai. E siyeni olode punyo. Prosongsa goratte siyan ani guri no goratto, gom ham guri te punyo otte. Porikke dile phol pai, phol loi pele ta monano khushi oi. Indi tottur gom ham gorle mane bekkune tare hamakkai prosongsa gore. Prosongsa gorette mane sinde tar punyo. Te hone onye ham no gore de. Te jodi hamakkai onye ham gotto, tare ninda, opobad, bodnam, kolonko ittedi gola. Tale siyan ei hoide obhisap moddhe gonyo oi jebo. Tare se bodnam guribak guri. Ejatte jini guriba, sudu bela ekko songho dan gurile je tumi prosongsa peba, siyan noi. Somajot to, poribarot to, gom ham gorle, siyan prosongsa hamakkai peba, siyan oi punyo. Gom hamon oi punyo. Bongosotro moddhe age, siyan. Te abar manje mone goronde, bana hiyongot dan dile de punyo obo. Onne jodi no obo, noi. Sini punyo onne bak thai di. Bak no, moddhe aro dile bai punyo oi, Bhogoban Buddho hoyede, jar lobh dej moho nei, tare dile bai bole punyo oi hoyede de. Esene de se en tu abar. Ta lobh dej moho nei. Sramon brahmono moddhe nei. Orohotto moddhe nei. Amar sini age, bhikkhu oleyo age. Orthat se jinissan pua porotte amar homota. Dada, ar dijon bhante agon, mui besi no hone, ei hoide, ei tomar mon chitto bo jate sot somaj, sroddha loi, gyan sotto loi thai paro para, ebong nirban no jana porjonto, hi hoi, ei sommok gyan, sommok dristi thei paro para, boro bhante dokke Mahapurush sannihito guri dhormo upodesh sorinei, Buddho adi satpurush lab gurinei, dhormo gyan, dhormo bodh jagroto nei, sari sette lab gurinei, asokko lab gurinei, puri sese porom suk nirban lab guri ashirbad kamona sokol pore sigodok, sokol pore sigodok, ei hoda mui thum guri dilung. Sadhubad, Debananda master gara. Toi Buddhore, Dhormore, Songhore sroddha chitte bondona gorongor. Srabok Buddho, Bonobhantere bondona, Bonobhante Sisyo Songho Pradhan ebong Raj Bana Office Pradhan, Sroddheyo Pragya Alongkar Bhantere bondona. Iyot Debananda master soho onek bhikkhu songho agon, aro moitri ashirbad. Te tomar ekkan icche akankha olode hi, projojjon sedokke bhante songho ani ani ekkan dangor guri songho dan gorana. Ei mono aja tomar purno. Toi Buddho hoyede je hono dan gotte agedi purbo chetona jokke porikolpona gojjo, dan songho dan gorim, bhikkhu songho bhang gorim, bo geti borgore nimontron gorim. Sokke hoite tomar songho danor sinte bo dokke hingiri gorim, porikolpona, ei sette purbo chetona. Sodo otte punyo sristi oye sokke hoite. Munchon chetona, ecche bhikkhu songho elak, geti borgo elak, bondhu bandhob ene, ei je pani dalinei, sutro suninei, Buddho dhormo sil lonei, uchcharon gurinei, Buddho soron dhormo songho je pani dalila, ei senotte munchon chetona. Opor chetona, gori garai helle pucchu tochchu. Ei punyoan ido gurile je ekkan gom lage, ei senotte opor chetona. Sokkeyo punyo atte, gori garayo, porobottidi siyen jodi monot udiye, ekkan punyo ham gojjong, gedi borgore dakkong, bondhu bandhob bekkun dagenong, ekkan punyo onusthan gojje, sokkeyo chetonar karone punyo sristi oi. Purbo chetona, munchon chetona, opor chetona darayo sristi oi. Buddho hotte chetonare kormo hon hotte. Ei je bek dagene satte punyo ham gotteyo somoy, sujog, samortho, iccha. Ei seran egottor olode guri parede. Iccha tha puribo, samortho tha puribo, somoy sujog, somoy ekko bar gora pore, sujog eja pore. Geti borgore haba jaba no pai, bandhu no haba jaba no pai, onek kichu. Bekkani egottor ole te seran jinis, se punyo sompadon gora pore. Somoy, sujog, iccha, samortho. Toto samortho na puribo, icche na puribo. Te seran jinis egottor ole oi, sei punyo aman gori pare. Karon dega jatte ei seran songjukto ole te se punyoan Hoi. Te Buddho girihika hoyede ma bap sorire seba somman golle se punyo heba. Mok pore suge santire rageleyo punyo heba. Po jireyo dole dale uccho sikka sikkito golle senokke punyo oye. Kayo bakko mane songjom theba, grihi manuj. Kayo songjom, bakko songjom, mono songjom thebade senokke punyo oi. Okto okte dhormo acharon, dhormo srobon, ei iniyo dole dale sompadon gorana. Tar pore krisi kaj goror, sagori gor, bebsa gor, jiyen gotte sat dokkhotar sohit sini sompadon gorana ba seno harone solana, senokke Buddho hotte grihir moddhe subo mongol oi. Ta grihir moddhe geti borgo agon, matrikul, pitrikul dan, sigun doyo udon bojon ittadi Buddho hotte siguno mongol, geti borgo, matrikul, pitrikul ba geti borgo loyo udon bojon sigun doi jogajog gurinei grihi jibon hadana Buddho hotte senoy mongol. Tarpor ja kichu guri ami kai dare bakko dare jate punyo one oi, opunyo no oi ba, sommok dristi one oi, mitthe dristi no oi ba sini, jate sommok dristi oi. Ta sanatte Buddho hoye uttang sompotti jibonot hingiri solim, sedokke lega pora, sikkha dikkha, bibhinno silpo karkhana dokkhotar sohit sompadon gorana utthan sompotti hoye. Arokkha sompotti hoye Buddho, sinire rokkona bekkan gurinei guri dole dale grihi jibon hadana, kolyan mitrota sompod, jibonor moddhe bondhu bandhob, geti borgo se kolyan mitro lage, suge duge seye manuj lage, abode bibode suporamorso diye, buddhi diye, sedokke kolyan mitro lage hoye Buddho grihi manjor. Te sini sompotti lagibo. Aro hotte Buddho somo jibitang, ai buji bey gora puribo. Bana bey golle do noi, ai tar dokke se onusare bey gora puribo hotte. Nije hotte hana dana, buro aile, buro ole hame dame no parim, sante joma gora puribo. Dhormo hormo dikko ragana, bebsa dikko ragana, sante Buddho somo jibitang sompotti hoye grihir moddhe sini lagibo. Ta sroddha sompod, sil sompod, tyaga sompod, progga sompod lagibo aro Buddhotte. Toile tomar grihi jibon sarthok obo. Tarpore ami je poncho indriyo ba poncho indriyo peye dole dale degi otit jonmo punyo phol. Tara dirgho ayu ona, seno otit jonmo punyo phol. Bhog sompotti lab gorana, seno punyo phol. Tarattun magi no peye guri, ghore dore jaga jomi hana, seno otit jonmo punyo. Edok guri se punyori progga darai songorokkon gorana ai. Mui Debananda je Brahmonyo hoda hoye, Suraja, Suraja dan gore. Te hintu Buddho sason ang no pai. Enne oi onyo somoy dan gore de, dhoni, bishal dhoni, bishal siba ban je Buddho olode, Bodhisattva olode. Buddho sason ele lang no pai di. Ana dan gore, ne Buddho sason lang ma hoide, nei punyoan se ijore hom oye hoide. Buddho sason jodi lang pide matte, Buddho soron, dhormo soron, songho soron lonei loi, Panchashil lonei loi, bhabona gurinei guri dan guri atto matte, punyo bejon atte. So, te hintu Buddho sason lang no pai, ama Bodhisattva sibe. Ta Buddho sason lang no pai te. Bishal dhoni dan gore, ui jemba punyo phol peba se man pai di. Buddho sason lang no pai di. Ikko to Buddho sason chole. Senotte te Buddho sason lang no pai di ai de. Te ei Buddho sason lang pene pei sroddha, ekagrotar darai ja guriba punyoni tomar bekkunor mongol obo de ai. Te tomar Debashish Nagar, Adamya Paralle bekkune dole theba de ai de. Karon Bonobhante hoi diye indi, idu onyo hissu elak, onyo bibhinno somproday elak de, iguni ei mod khan hoide, thene ebak hoide, Changma ebak hoide de Bonobhante. Sokke onyo hoda de, thene ebak hoide, ekkore ama samne hoide, thene ebak iye hoide, Changma ebak iye hoi. Ekkore Bonobhante hoi. Mokke ai ritto 12ta 1ta porjonto hojje bajan do. Suni ebo bhante. Iyune hoide no suno hoide. Tene ebakke ye hoide, Changma jene ebakke de hoide. Ekkore hoide bhante ama samne. Goda Changma puri bakke hoide. Bujoni, sokkene onyo je elak, hoide iyot tene ebakke hoide bhante. Ekka ama samne bar bar hoye se bhante. Sa, orko khona noi oi, se nei. Mone holo son nei ar se. Ret mokkan do. Ta retto 12ta 1ta bhante ta alge sune do mone betto. Jol mo kene tene ebak hoi bhante. E Changma je bakke hoi. Changma loi bakke hoi. Te sokke joi di hune, song dibakke sedokke hoi, mane, song dibakke, hi hon sebak, sedokke hoi, mane. Bujjo ni? Ekkore ama samne hoi bar hocche. Ekkore ami nije sakki Bonobhante de. Bonobhante bakko gora gacche. Jini hoi se thep thep lagede Bonobhante, jini hoi jiyede. Sini. E haje tumiyo tomar elakabasi, tomar mongol ok, suk santi ok, kene hoi, mo hodan jottun mongol dilo. Sadhu, sadhu. Ei, jai hok, bekkan bhante orottun dol dol gurinei upodes sunilong, ar tar age do punyo gojjo. Accha, tomar ei punyo lab goronai, dhormo suninai, ekkan oleyo bujonai, monot rage paronai je punyo olo, ei punyo darai tomar ei hal, porokal, anya gurinei nirban noi porjonto suk, santi, mongol lab ok, anya ashirbad guri dinei. Ei hanukkon dhormo hoda hobar age, ononto, ononto gyan ebong gunor giroj Bhogoban Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore gobhir bhokti, sroddha, kritoggota loi bondona nibedon gorongor. Te porosar guri jiye je dhormo ebong songhor ononto ononto gunoreyo sroddha gorongor. Porom pujjo jibe amar arjo srabok pujjo bhantereyo kritoggota ebong sroddha bhokti loi bondona gojangor. Punyo het bhikkhu songho agon bekkunore mor antorik moitri hojpana bak dinei mui pojje jibonor mongol subo ashirbad kamona guri dinei. Ar tumi otit hoite icche porjonto ja punyo hameyo mor sonchito punyo rasi tomare dan gurinei bak dinei ei punyo tomar ontime nirban santi lab ok ebong tomar mori jiya geti majiti geti dikkeno dikke bek poran balagunor suk ok, mongol ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhormo hoda nana babotte guri ami hoite nana bishoy loinei. Te mul olode ami jonmo oyei, jonmo oyo, hene suge baji thebong. Hene suge baji theba dukkanore joi guribe. Ar sombhob ole, jodi samortho hulai, ei je jonmo, jora, bedi, moron, ei dukkuni thum gorana. De. Tahole ei somosto upai lab gorana, chesta gorana ba ham gorana, iyeni asol ei je dhormo hua jai. Te dhormo sobdobo obossyo ubhoy byapok. Ami bistarito bornona, alochona guribar somoy no pei, sujog no pei, sombhob noi. Karon amar hi hoide bujona, gyan ho, sriti siddur noyo dore. Eda olode amar jiddur age, jiyan age, ei siyeni loi ei dhormoanore nije siginei, bujinei, unnore ba tomare, je hono jonore, siyen jani dibar, bujei dibar chesta gorana. Tahole Ei je bibhinno bishoy loinei tumi punyo ham goror, jemon iyot Buddho murti dan goror, songho dan goror, ostoporikka dan goror, ajar batti, orthat pegodar udije tenga. Ini jukkol age, hai hure age ba samne age. Se harone ei danani goro, dan mane ham ai, kormo ai. Te je jiyan lab gocche, jar jiyan sujog oye, ei siyani gom hamani gorana. Tahole ini ek prokar dhormo hua jai. Te dhormo ando kusoloi prokrito dhormo, kusol, punyo, jiyan doi lokiyo bhabe songsar, jonomot, jibonot suk bedonabo toiyar oi, srishti oi ba se suk bedonabo lab gurinei jonmo jonmantore guri guri di pare. Ta siyan oi dhormo bujoi, kusol dhormo. Te ecche hi hoi tumi Buddho sasonot jonmo oiyo, poribar porijon loinei bosobas goror, jibon jabon goror. Se onusare tomar ham gora pore. Te iyan olode Onuttor Punyoghat Bhikkhu Songho nimontron pan ba ei, hi hoi, nimontron gurinei ei onusthan adi punyo ham, dan adi punyo ham gorana. Te onyo sasonot ba dhormot, somprodayot jonmo loda, se onusare gora pollo de. Tara jebhabe goron, sebhabe gora pollo. De, tara eniyo dhormo, je baji agon na tara, je jiddur pare suge duge adadon, tahole je dhormo siyeniyo. Ekkene mul olode ei je ogyan loi, ojana loi jeni jeni ham gora oi, sini janinei sittun biroto ona, tiyag gorana oi. Te jini golle molle mane dukkuan ekebare sristi noi para, utponno noi para, ba amona idu no aje para. Ei sinittun biroto thana. Tale ekdige tiyag, tiyag gorana, ar opor dige punyo orjon. Okusol pap-ani bad dena, kusol punyo mane barana, briddhi gorana. Ei se, sebabe oi jar odo sat, ei jiyan mui hor suk bedona. Bedona hitte oi, sibe amar hiyedi, monedi, othoba indriyedi upolobdho oi, onubhob oi de. Ei ami bhog guri pari de. Ei de sibe bedona. Buddho ye hoye, Buddho uniye hoyon je bedoniyo dhormo. Ade ei suk bedona boi obabe dukko bedona thei jai. Te jara dukkogrosto, duk onubhob, iya, bhuktobhogi, bhog guri iya, tahole tara suk bedonabor obab, durbol ba porikhin, siyot onuposthit, sekke buja jai. Se karone te duk patte. Te jara sugi agon, te tara idu dukko bedonabo hi oi, onuposthit. Se karone te sugi. Ekkanor obabe onyo ekkan phol de, phol oi. Iyeni olode sanskrit dhormo, sanskar dhormo hoi. Ekkan sugor obab ole dukkan oi, dukkan thai. Ar dugor obab ole, aje siyot suk thai. Sibe sugi oi pare, sugi oi pare. Jemon ami iyeno degi, ei je alo adar. Jiyot alo thai, siyot andar ei no pare, no, thei no pare. Te jekkene andar oi, siyot degede alor obab. Iyeni olode rup. Te dhormoyo siyen, beboharik dhormo, songsarot hi hoi, ei je kusol, okusol, ei dhormoaniyo siyen. Alo andar dokke, sugor biporide duk, dugor biporide suk. Ekka motor bo di dina oibo. Te hakke suk, hakke duk, siyen oi, jemon andar ole light jale pare, batti jale pare, agun jale pare, por oi. Iye dur guri pare. Thik siyen ei jekkene duk sristi oi, duge gras gore, sekkene ei chesta gurinei, nije ok ba onyo jonor poramorso loi ok, sahajjo sohojogita loinei ok, ei je gom sthanot, jemon oi siyan hi gom sthan hote gele ei je Buddhor soronot, dhormor soronot, sanghor soronot, Panchashilor palon achoron, siyano sthan. Te ei gurinei oi dukkanire, bipoddanire dabei dena oi, durot thana oi. Jemon andaran, ondhokar alo sristi gurinei, batti jalenei phol gora oi. Thik todrup ei punyo darayo gyan, buddhi, kusol bebohar hamot lagineyo amar ei dukkani ami dabei di pari, sittun durot thei pari ai. Ei somosto olode kusol dhormo ai. Te kusol dhormo darai oi asole amar monani, tomar monani, manjor monani gom oi, gom thai. Te siyot hi thai? Olubo chinta chetona thai, odeso chinta chetona thai, omoho chinta chetona, orthat dhormo. Te manhin, moitripurno, doyapurno chetona, ei somosto ene kusol dhormo, ei kusol dhormo ani loi okusol ani ei durot sore je pai, de je pai. Tahole ebabe oi ei niye de punyo ham gorana, dhormo achoron. Te jara dhormor proti gyan ragan, shraddha ragan, shraddhasil oi paron, te tara nijor paye, nijor samortho loi nijei sugi on, suge de paron. Kaje Te mui hobar sanga sitte, ami jonmo jonmantor porigrohon, poribhromon gorir songsarot. Te ini Buddho uniyo hoyon, Buddho uniyo bujei don siyeni. Te ami dole no buji, hoi no pari. Te jara bujon, hoi paron, tara sittun ei jiyan hoi nigili ejon. Bahir oi jan. Siyan olode margo gyan lab guri, phol lab guri noi. Ar jara hoi no paron, buji no paron, te tara ei duk peleyo, hosto peleyo, ei hi hoi songsar srodot ami hoide songsar nal, ei songsar srodot ei je baji dubi, ei ononto kal dhuri noi, guri guri tha pore, rei theba. Te jara dhormo buji no buji, gyanan, prokrito sottoan sakkat guri paron, dorson guri paron, lab guri paron, tara se srodottun hulot udi para, udi jande. Te se hulot udonan ek hodai hua jai, margo phol lab gorana. Guri parana ai. Te margo phol lab guri no parle, motamoti hulot tara udonan noi. Je margo phol sakkat guri no pare, sibe je obo, grihi ok, sonyasi ok, gyani pondit ok, ei do sastro, hi hoi, dokko obiggo, jiyune hulot udi no paron, karon sob somoi baji jena dagon nalot. Ei siyan gyan gora poribo, buja poribo. Te ei sittun, ei baji jenottun hon upaye hul dhorana guri pai, hulot udi pare, ei chesta gorana olode sadhona. Ecche tumi je dan goror, sil palon, bhabona goror, je punyo mani goror, iniyo sadhona hua jai. Ei sadhona nana hotte age, bana hi hoi, jarot sumi nei, jarot di nei, ba ekkan jagat boi di nei, iya, bhabonar bisoy loine loi sadhona gorana, bana siyan sadhona noi. Siyan uttom sadhona hua jai ai. Te ini songsari manjoro ei dan sil bhabona punyo ham gorana, ini je sadhona dore bujai. Ini olode oi nimno manor sadhona bujai di ai de. Uccho manor sadhona guri no pajje, haje nimno manor sadhona gora poribo. Te siyan shoktisali gora poribo, poripunno ana poribo. Oi uccho manor shoktisali sadhona guribatte, se storot unnito obatte, ekta fight guribatte. Haje no gurile, chesta no gorle, do je tole, se tole tha poribo. Je nalot, se nalot baji ja poribo. Te ei iyettun hono byokti nei, hono shokti nei, ba mukto goriye nei. Se nalottun duottun tulona. Karon Sommok Sombuddho no hoyon, nijei nijer uddharkorta, nijei nijor rokkhakorta, nijei nijor muktidata, onyo hono jon rokkha gori no pare, uddhar gori no pare, mukti di no pare. Te jodi pari do, jekke Sommok Sombuddho utponno on, pittimir bek poran bolaun nirban neja lagbo. Tara jodi pattak ai, eke onyo jone jodi pattak. No pare hinei, Te ja ja upodes don, poramorso don, tara se upodes poramorso sikke ini guri guri jiyune paj guri paron ba sokkom oi paron, siune jei paron de ai. Nirban, orthat dugottun mukto oi onde. Jiune paj guri nw paron, puri nw paron, aro do ta pore. Ei, te ami hoi pari, doyalu moddhe, doya goriye moddhe, ami tumi hi doyalu? Bekkunottun doyalu olode ekko Sommok Sombuddho. Ta sanya hono jon doyalu nei. Te doya goron hinei, poran bolare muktir pot degei dibatte, sikke dibatte, se lokkho lokkho kolpokal, osongkho kolpokal chesta gurinei, hosto gurinei Sommok Sombuddho onde. Itte poran bolare dugottun muktir pot degei dibatte, mukto guri dibatte. Ei je doyalu hinei. Ta tumi ami do nijore nije nw parir, homole aro poran bolare uddar gotton, mukto gotton. Hi hoi, nijo jibonan bajade or, nijo poranan bajade or, amon punyore rokka gotton. Amar iye. Te doya theleyo amar huboi hom. Hoito bana muanot oi ragi, hintu ontorot no ragi, hamot no lage. Doya nai. Idikke yo dega jai amare. Tahole sebhabe Sommok Sombuddhogon sorboggo, orthat tara hono bisoy ojana nei. Jiyan janibar san, siyan jani paron. Te debota, Brahma, hono shoktiye tarare joy gori nw paron, porajay gori nw paron. Kaje siyan ya Buddho porjonto ei dukkho grosto sottogunore ei mukto gori nw paron, nirban loi di nw paron doi. Ar onyo jonor hoda ar hi ar onyo jone hene paribo? Ami hene paribong? Ei, taje iyan olode nijor upor bek nirbhorshil. Nije nije porom pujjo Bonobhante hoyede, ei je Pali sigile no obo, Tripitok sigile no obo, sastro parile no obo, nijottun oi pudi uda poribo. Ei, siyan hi? Ei sari arjo sotto gyanan. Nijottun oi siyan nuo guri sristi owa pore. Te siyen ekmatro hi hoi, ei dhormoani, prokrito dhormoani buji pari nai, sini pari nai, gyato oi pari nai. Te iyot ami dugor hoda hoi, dukko dhormo hoda. Duk, ei mote, hintu ami je dukkon dole no sini. Te oi beboharik bhabe sini di ai. Hintu adhyattmik bhabe ami hissu sini, paramarthik bhabe ami dukkanore no sini. Je sinana loi, bujana loi, gyan loi, siyan ekebare, hi hoi, agai para. Agai para. Siyan olode onasok dhormo sobdo se dhoronor bujai. Ami jiyan Changma hodaloi agana hakkare. Agele jinikka gom hebar sebar jinis ok. Haye no eje, saye no eje, de. Ei se dhoronor ekkan Changma hodaloi agana. Bangla di tritto na. Te De dhormo poribhasha de asrobhin, asrob mukto, ei se dhoronor bujai agana dokke. Onasrob, asrobhin onasrob. Ei parmatthik gyanor darai agana. Ei sittun hi hoi margo gyan pudi ude de ai de. Ei gyanor darai phol utpunno oi. Amar phol dhore de. Gajot phol dhore ora. Te jai hok, ei sebabe oi ua puribo, gyan gora, lab gora puribo ai. Jai hok, icche tomar ei je onusthanan, hoito tomar byaktigoto ba icche ei bottoman obostha bede onek sawa pawa thei pare. Amar iye gurinei. Siniyo hi hobo? Je nijottun chesta gora nai. Icche hene suge santiye theba, hene niroge theba, ebong bajibar ei je upaiyani, te nijottun gyan buddhi koushol eni hamot laginei bebohar gurinei sini bana puribo de ai de, lab gora puribo de. Te ami do hono no hoite tumi eto lega pora sigo, sagori goro, sini do ejo hua no pore. Mottun nije nije goror, ho. No bujjo holeyo tumi guri jalloi. Ei ini duk hoi dileyo je guri por, guri jor. Je onitto holeyo, honostayi holeyo je guri jor. Karon ini no hole baji di nuare. Lagede se karone ai. Te ami onek kichu degede songsarot dukko hosto ini. Hintu manje tumi hi sini je iye guri paron nahi, prottekkan guri no paro to, ho? Hintu obohela guri no paro. Je je guri ja pare, ei hiya nai. To jai hok, jekke jiyan lage, siyan hi oi, no holeyo, emonki bada dileyo, siyan gora pore, guri ja. Mane noi? Ei jiyan lage proyojon onusare ai. Te ei sebabei ei bottoman jibon, bottoman jonom. Aje tumi jahate erikke gurinei punyo ham guri guri je dukkani age, sini thum pulai para. Ar je sukkani nei, sini aro bej oi para. Briddhi prapto lab guri para ai de. Ei jitte ei punyo hamani gorana ai. To jai hok, ei punyo darai tomar dirghokal hitor suk mongol sadhito. Ar ja icche punyo hameyo, ei punyo hani jara muri jiyon, jiyone baji agon, ei no paron, ebong tumi jara iccho, ar jiyon no dikke poran bola agon, tarayo ei punyoanor punyo tara lab goron, onumodon guri paron. Te tarayo ja hi hoi lab guri paron, onumodon guri paron, sugi odok, suge thadok. Ebong tomaro ei punyo darai ayu, borno, suk, bol, progga, ei somosto punyoani, gunani nirban noi sob porjonto digi dok. Ebong ontime Buddho ba gyani, hono gyanittun upodes, dhormo hoda suni, ogyan mukto, trishna, asokti ani bekkani thum gurinei, hoi gurinei, nirban suge sugi oi para, senne hetu oitok, e bor magi prarthona guri dinei, mor badi hodan thum guri dilung, sabbe satta sukhita hontu, bek poran bola sugi odok, suge thadok, ebong tumiyo bekkune niroge, suge, nirapode thago. Mayaṃ bhante saṅgho imāni dānavuttūni kappiyaṃ bhante yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabba dukkha, sabba bhaya, sabba roga, antarāya, upaddava, dunnimittaṃ, mahadosa, sabba pāpa mārabhaya vinassantu. Idaṃ me puññaṃ sabbe sattā sukhitā hontu. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Sādhu, sādhu, sādhu.